Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бындурӕвӕрд ӕрцыд ӕвзарӕн кампанийӕн. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бавдыст ӕрцыдысты фыццаг документтӕ. Хӕрзарӕзт фӕндаг табуйаг бынатмӕ. Ӕртӕ ӕвзонг лӕппуйы хъӕппӕрисӕй цалцӕг цӕуы Згъудеры дзуармӕ асин. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг нӕ горӕты уагъд ӕрцыд Тасойты Игоры концерт. Документты пакет ӕнӕхъӕнӕй у цӕттӕ. Кандидаттӕ бавдыст ӕрцыдысты партион номхыгъдтӕм ӕмӕ иумандатон зылдтӕм гӕсгӕ. Банысан кодта партигонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Алан. Уый ма йӕ хъуыдытӕ загъта партийы архайд ӕмӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй дӕр. Нӕ республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамис бабӕрӕг кӕныны нысанӕн райста Хуссар Ирыстоны июлы сӕрдар партийы Иугонд Ирыстоны кандидаттӕ раразмӕ кӕныны тыххӕй документтӕ. Партийы сӕрдар Тадтаты Алан фехъусын кодта, зӕгъгӕ, документы пакет ӕнӕхъӕнӕй у цӕттӕ. Кандидаттӕ бавдыст ӕрцыдысты партион номхыгъдтӕм ӕмӕ иумандатон зылдтӕм гӕсгӕ. Все, что предусмотрено по закону, по Конституции, все здесь. Пожалуйста, наши уполномоченные тоже здесь на месте, вместе с вами конечно же, поработают, копии документации всей, которую партия предоставила в Центральную избирательную комиссию. Партии прекрасно понимают, какая высокая ответственность на вас лежит, какую тяжелую работу вы проделываете, поэтому мы от всей души, все около 5000 членов партии вам желаем удачи, желаем вам удачных, хороших, справедливых, легких, если такое возможно, выборов, чтобы никаких претензий ни к вам, ни к кандидатам не было, чтобы никто не сказал, что кто-то не доработал или кто-то что-то сделал неправильно. От всей души желаем вам удачи, хорошей, плодотворной работы. Партийы сырӕзты фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ кусы нӕ адӕм ӕмӕ паддзахады хӕрзиуӕгӕн. Иунӕг куырдиат, иунӕг проблемон фарст дӕр партийы уӕнгты рдыгӕй ӕнӕхъусдард нӕ баззайы ӕмӕ дарддӕр дӕр ныфсджынӕй цӕуынц сӕ равзаргӕ фӕндагыл, сӕ ӕвзарджыты фӕдзӕхстытӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Алан Сергеевич, здравствуйте. Ваш настрой на предстоящий Ну, настрой какой должен быть? Настрой у такой у самой многочисленной партии. И я думаю, что и авторитет у нас заслуженный у партии. Члены партии много очень сделали, наша партия очень много сделала, как в плане укрепления государственности Республики Южная Осетия, так и в социальной помощи гражданам Республики Южная Осетия. Мы настроены решительно, настроены только на победу. Наверное, этот настрой нам всем поможет, всем нашим однопартийцам и нашим избирателям делать правильный выбор. И мы настроены, конечно же, только на победу. Коста Зарина, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Зын уавӕры цӕрӕг бинонтӕн сӕ цардуавӕртӕ фӕрогдӕр кӕнын. Уый нысанӕн парти Иугонд Ирыстоны уӕнгтӕ та радон хатт азылдысты ӕмӕ баххуыс кодтой ӕххуысхъуаг бинонтӕн. Уыдысты дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Волонтертӕн сӕ азылды рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн дӕр. Хӕрзаудӕн архайды фӕлгӕтты фӕсивӕдон организаци Иугонд Алани баххуыс кодта горӕты ӕмӕ районты цӕрӕг ӕххуысхъуаг бинонтӕн. Йӕ организацигӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц ӕрвылмӕй дӕр. Благодаря главе нашего государства и Республиканской политической партии «Единая Осетия» мы ежемесячно проводим акцию «Помощь малоимущим». В рамках этой акции мы развозим нуждающимся семьям продукты питания. Семьи у нас стоят на учете. В этом месяце мы решили провести более масштабную акцию и собираемся охватить более 300 семей городского населения. Социалон пакеттӕ сты фыццаг рады хъӕуӕг продукттӕ, ссад, сӕкӕр, макаронтӕ, царв, цай ӕмӕ кофе. Акцийы сӕйраг нысан у зын уавӕры бахауӕг бинонтӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Фыццаг рады хӕрзаудӕн ӕххуыс райсынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, сахъатджынтӕ, сидзӕртӕ ӕмӕ ветерантӕ. 300 бинонӕн абон бакӕндзысты социалон ӕххуыс, уыдон райсдзысты хӕлцадон продукттӕ. Йӕ организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй акци ссис хорз традици. Дыууӕ боны дӕргъы ацы ӕвзонг волонтертӕ кусынц, цӕмӕй ӕртымбыл кӕной социалон пакеттӕ ӕмӕ цалдӕр уысмы фӕстӕ уыдон ацӕудзысты хорз хъуыддӕгтӕ аразынмӕ. Ацы бинонтӕ се ппӕт дӕр сты организацийы хыгъды. Волонтерты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕй бирӕтимӕ уыдонӕн сфидар сты хӕларадон ахастытӕ, райдыдтой сыл ӕууӕндын. Ацы хъуыддаг та сын фадат дӕтты, цы сӕ тыхсын кӕны, уый базонын ӕмӕ сын фадатмӕ гӕсгӕ баххуыс кӕнын. Стыр бузныг зӕгъын, мӕнӕн уӕ хъусмӕ кӕй дарут. Стыр бузныг. Иууыл тынгдӕр ӕххуысхъуаг сты дӕрддзӕф ӕмӕ ма цъус цӕрджытӕ кӕм ис, уыцы хъӕуты чи цӕры, уыцы бинонтӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ сты ацӕргӕтӕ, сахъатджынтӕ ӕмӕ сӕхицӕн сӕ бон нӕу продукттӕ ӕлхӕнын. Волонтерон змӕлды хайадисджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ архайды уыдон тырнынц, зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр баххуыс кӕнынмӕ. Махӕн ахсджиаг у, цӕмӕй ӕххуыс кӕнӕм, цы нывӕрӕг чи у, уыдонӕн ӕмӕ сын дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕнджыстӕм нӕ Ирыстоны адӕмӕн. Акцийы организатортыл ӕмӕ хайадисджытыл стыр райзӕрдӕйӕ ӕмӕ мидбылхудтӕй сӕмбӕлдысты цӕрджытӕ. Политикон парти Иугонд Ирыстоны фӕсивӕдон организаци ацы фӕдыздӕхты дарддӕр дӕр кӕны йӕ куыст. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Сӕхи фӕрӕзтӕй самал кодтой арӕзтадон ӕрмӕг, баххуырстой кусджытӕ ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой арӕзтадмӕ. Ахӕм хорз хъӕппӕрис равдыстой не мбӕстаг ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ цалцӕг кӕнын райдыдтой Згъудеры дзуармӕ цы асин цӕуы, уый. Уыдон ма фӕнд кӕнынц асины алыварс территори дӕр хӕрзарӕзт скӕнын. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй цалцӕгкӕнинаг у дзуар йӕхӕдӕг дӕр. Лӕппуты ныфс ис, уый сцалцӕг кӕнынмӕ се ххуысы къух чи фӕдаргъ кӕна, ахӕм адӕм дӕр нӕм кӕй разындзӕнис. Хуссар Ирыстоны кувӕндӕттӕй сӕ иу Згъудеры дзуарӕн не мбӕстӕгтӕ табу кӕнынц ӕмӕ йын ӕрвылаз дӕр кадимӕ банысан кӕнынц йӕ бон. Ацы сыгъдӕг бынатмӕ цы фӕндаг цӕуы, уӕд мӕгуырау уавӕры ӕмӕ йӕ цалцӕг кӕнынмӕ ӕрӕджы рывнӕлдтой нӕ горӕттаг ӕртӕ лӕппуйы. Уыдон сфӕнд кодтой дзуармӕ цы асин цӕуы, уый ногӕй саразын. Сӕхи фӕрӕзтӕй самал кодтой арӕзтадон ӕрмӕг, баххуырстой кусджытӕ ӕмӕ рывнӕлдтой арӕзтадмӕ. Нырмӕ дзуармӕ чи цыд уӕлдайдӕр ацӕргӕ адӕм, уыдон-иу тыхамӕлттӕй схӕццӕ сты бынатмӕ, ӕдӕрсгӕ схизыныл нал уыд ӕмӕ-иу бафӕлладысты. Ацы асинӕй ма пайда кодтой Присы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Ӕртӕ лӕппуйы инициативная группа афтӕ схонӕм, афтӕ Гӕбӕраты Ацӕмӕз, Батраз Догузов ӕмӕ Шхырбаты Инал. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ серьез фӕндагмӕ ислам саразӕм Ирыстонӕн. Мӕ сӕхи фӕрӕзтӕй райдыдтой аразын, мӕ мӕн ӕвзиимӕ мӕ иу къуыри аразӕм уӕлӕмӕ. Хебона хъӕуы иу-дыууӕ къуыри ӕвӕццӕгӕн сӕмӕй полностью сырӕза. Окей, зӕрдӕмӕ дӕр сӕмӕ нӕ хъӕутӕй дӕр сӕуынц, уӕлӕ Присӕй дӕр, чидӕртӕй къохӕй хуросӕй горӕтмӕ. Уыдон дӕр тынг фенчондӕр ис. Ныртӕккӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Иуыл уӕззаудӕр куыст фӕндаджы иу хай, кӕцы хизы къӕдзӕхыл, ныридӕгӕн фӕци. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ацы арӕзтады хъӕппӕрис чи равдыста, уыдон ӕмӕ аразджытӕ сӕ хӕс кӕронмӕ кӕй сыххӕст кодтой. Аразджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй асин бынат сыгъдӕггӕнгӕйӕ уыдон бахъуыд фидар къӕйдуртӕ къахын, кӕцыйыл нӕ тых кодта сӕрмагонд техникӕ дӕр. Ныр ӕппӕт зындзинӕдтӕ фӕстейӕ аззадысты. Ныр та фӕнд кӕнынц асины фӕйнӕ фарс хӕрзарӕзт скӕнын, хӕцӕнтӕ йын саразын ӕмӕ йӕм рухс бауадзын. Электроэнерги ӕмӕ наргъӕй бауадзыны ныфс та сын бавӕрдта Энергоресурс куыстуат. Асин саразыны хъӕппӕрис чи равдыста, уыдонӕй сӕ иу Гӕбӕраты Ацӕмӕз. Куыд радзырдта, афтӕмӕй не мбӕстӕгтӕ куы фехъуыстой ацы хабар, уӕд сӕ бирӕтӕ сфӕнд кодтой уыдонӕн баххуыс кӕнын. Стӕй сӕ фӕнд ницы хӕст уыдаид, Цыхуырбаты Инал сын ӕппӕтфарсон ӕххуыс куы нӕ бакодтаид, уӕд. Ацы хабарӕй йӕ фылдӕр хай райста йӕхимӕ Цыхуырбаты Инал, ӕмӕ мӕ фӕнды уый тыххӕй зӕгъын стыр бузныг ын. Ноджы ма канд ацы уацинтӕ нӕ баххуыс кодта Ирыстонӕн, ӕмӕ ноджыдӕр фӕндтис дӕртӕ саразын, ӕмӕ сӕ аразы ӕрмӕстдӕр именно адӕмӕн. Згъудеры дзуармӕ асины арӕзтад фӕуыдзӕн ацы мӕйы фӕудмӕ, фӕлӕ цалцӕгкӕнинаг у дзуары агъуыст йӕхӕдӕг дӕр. Йӕ систӕ ныскъуыдтӕ сты ӕмӕ азӕй-азмӕ стырдӕр кӕнынц. Уӕлдай тӕссаг уавӕр та взарын кӕны йӕ цар. Жору тынг ӕвзӕрстастӕн. Уӕле вӕчча ныскъуыдтӕ кодта. Мах с каждым днем афтӕ время от времени рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ӕвӕджа 3 месяца, 3 месяца афтӕ замечание заметный вӕййы, есть куыд так фӕччӕнс фӕфнуджы фӕйнӕрдӕм. Мӕ норозаг ерын лӕппутӕ розынч фӕндагӕм сарӕзтой осинтӕ, фӕлӕ снибӕс фӕрӕзтӕ кӕм ис, цӕмӕй жор саразой. Кӕд искӕмӕн йӕ бон у адӕм ркӕсӕт дӕрӕй тынг аразинӕгтӕ, кӕд ныккӕлджини любой момент дӕр йӕ бон у ныккӕла, потолок дӕр иу дӕр трещинах, йӕ къултӕ дӕр афтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ не мбӕстӕгтӕй разына ахӕм адӕм ӕмӕ сӕхимӕ райсой ацы кувӕндон сцалцӕг кӕныны хъуыддаг, фӕлӕ уал уӕдмӕ Хуыцаумӕ кувӕг адӕм ӕмӕ ардӕм ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ ӕдыхст ӕмӕ ӕдасӕй хиздзысты нӕ горӕттаг ӕртӕ лӕппуйы цы асин сцалцӕг кодтой, ууыл. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Амӕй размӕ контролгӕнӕг органтӕ бӕрӕг кодтой ӕртагӕй ифтонггӕнӕн станцӕтӕ ӕртагцухӕй уӕй кӕнынц ӕви нӕ, уыцы хъуыддаг. Фӕткхалӕн цау рабӕрӕг ӕрмӕстдӕр иу ран. Уӕд контролгӕнджытӕ бафӕдзӕхстой станцы кусджыты, цӕмӕй хъуыддаг рараст кӕной. Абон та уыцы станцы уыд ног басгӕрст, ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы хатт ныккӕнгӕ ӕртаджы бӕрц уыдис, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. При повторных проверках нарушения устранены. Было предписано устранить нарушение немедленно. И на второй день практически они устранили это нарушение. 500 хайадисӕгӕй фылдӕры хсӕн уӕлахиздзау суӕвын у стыр ӕнтыст. Банысан ӕрцыд гениты скъола Теслайы къухдариуӕггӕнӕгады ӕрдыгӕй. Ам менталон арифметикӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты ӕвзист уӕлахиздзау ссис не мбӕстаг 12-ӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Дзабиты Денис. Генийӕн дарддӕры ӕнтыстфӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Меня зовут Джабиев Денис, мне 9 лет. Я взял второе место по ментальной арифметике в Москве. Дзабиты Денис цӕры Цхинвалы ӕмӕ ахуыр кӕны горӕты 12-ӕм скъолайы. Уыцы иурӕстӕджы ма ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы менталон арифметикӕйы скъола, гениты скъола Теслайы дӕр. Курдиатджын лӕппу ацы скъолайы ахуыр кӕны ӕрдӕг азӕй фылдӕр. Но сперва меня мама этот узнала в ментальной арифметике, и потом мы пошли туда, и потом меня чуть-чуть научили, потом я сам уже захотел пойти в эту школу, мне там очень понравилось. Денис у менталон арифметикӕйы ӕхсӕнадӕмон академи ЮСМАС-ы цыппӕрӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты ӕвзист уӕлахиздзау ӕмӕ ахӕм престижон ерысты Хуссар Ирыстонӕй иунӕг минӕвар. Ерысты хайад райста 500 хайадисӕгӕй фылдӕр ӕмӕ уыдоны хсӕн уӕлахиздзау суӕвын у стыр ӕнтыст, банысан кодта гениты скъола Теслайы къухдарӕггӕнӕг Сугъараты Заира. У нас вообще была делегация из 19 человек из Владикавказа и Северной Осетии. Мы привезли 12 призовых мест. И вот Денис у нас занял второе место. Это хороший результат, учитывая то, что ему приходится ездить из одного города в другой город. Это, я бы сказала, блестящий результат. Менталон арифметикӕйы Уӕрӕсейы чемпионаты призер Дзабиты Денисӕн президент Бибылты Анатолийы номӕй арфӕ ракодта Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Хуссар Ирыстоны консулон агентады сӕргълӕууӕг Санахъоты Морис ӕмӕ Денисы схорзӕхджын кодта кады грамотӕйӕ президенты къухфыстимӕ. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы скъолайӕн йӕхи мидӕг. Награждается Джабиев Денис Александрович за успешное выступление на четвертых всероссийских соревнованиях по ментальной арифметике Международной академии УСМС. Президент Республики Южная Осетия Бибилов. Это тебе. Ныры рӕстӕджы Денис йӕ къухдарӕггӕнджытимӕ ӕмӕ йе мбӕлттимӕ йӕхи цӕттӕ кӕны ног ерыстӕм, кӕцытӕ сӕрды райдианы уагъд ӕрцӕудзысты Казахстаны. Тыбылты Эльвира Медоты Ринат, информацион рауагъд абон. Райгуырӕн зӕххмӕ адӕммӕ ӕгӕрон уарзондзинады руаджы реализацигонд цӕуы проект. Телеоператор Мамытаты Геннадий равдыста хорз аивадон хъӕппӕрис ӕмӕ не мбӕстӕгты зонгӕ кӕны нӕ бӕстӕйы иууыл алӕмӕттагдӕр бынӕттӕ, дӕрддзӕф хъӕутӕ ӕмӕ адӕмы цардимӕ. Хъӕууон цӕрджытӕм ма ӕвдыст ӕрцӕуынц концерттӕ дӕр. Геннадийы аивадон балцы фӕстиуджытӕ ӕвдыст цӕудзысты телерадиокомпани Иры эфиры дӕр. Ӕмӕ йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйӕн. Аивадон балц Мамиты Геннадиимӕ у хиирхӕфсӕн шоу, кӕцы йӕ уалдзӕг бӕрӕг кӕны нӕ республикӕйы иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Проект ӕвдыст цӕудзӕн паддзахадон телеканал Иры эфиры. Ныридӕгӕн уал ист ӕрцыд иу сезон, фӕлӕ съемкӕтӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц. Ахӕм алӕвӕрд саразыны хъуыды Геннадимӕ раджы фӕзынд. Авторы фӕнды Хуссар Ирыстоны диссаджы ӕрдз равдисын ӕмӕ уыцы рӕстӕджы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытимӕ дӕр базонгӕ уӕвын. Се рвылбонон тыхстдзинад ӕмӕ аудинӕгтӕй сӕ иу чысыл рӕстӕг уӕддӕр фӕиппӕрд кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ артисты концертон программӕ аласы дӕрддзӕф хъӕутӕм. Иуӕй-иу хатт уыдонмӕ бакӕсынмӕ ӕрбацӕуы, хъӕумӕ цы иунӕг адӕймаг цӕры, уый. Фӕлӕ ацы хъуыддаг артисты нӕ тыхсын кӕны, сӕ музыкалон номыртӕ афтӕ сыххӕст кӕнынц ӕмӕ залы сӕдӕгай адӕймӕгтӕ бады. Мамытаты Геннадий бабӕрӕг кодта ахӕм хъӕутӕ, куыд Днепарет, Бендер, Метъех ӕмӕ Малинингоры районы хъӕутӕй цалдӕры дӕр. Йӕ аивадон балц дарддӕр дӕр кӕны. Райсом сӕ боныгъӕд кӕд нӕ бахъыгдара, уӕд та кафджытӕн ӕмӕ зарӕггӕнджытӕн сӕ зӕрды ис Ерманы хъӕумӕ ацӕуын. Геннадий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕрджыты дисы баппары се рцыд. Хъӕуты цӕрджытӕ сын райзӕрдӕйӕ радзурынц цымыдисон цаутӕ сӕ цардӕй. Ахӕм уӕлӕвӕрд саразыны хъуыды йӕм куыд фӕзынд, уый фӕдыл Геннадий афтӕ сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, чысылӕй бӕллыд журналисты суӕвынмӕ, фӕлӕ ссис телеоператор. Ахӕм хъуыдыйыл та фӕхӕст адӕмимӕ ныхас кӕнын нӕ ӕрдз ӕмӕ ирон адӕммӕ уарзондзинады фӕстиуӕгӕн. Хорз хъуыддаг аразын зын нӕу, иуӕй-иу хатт фаг вӕййы зӕрдӕйы хъарм адих кӕнын дӕр, ӕгӕрыстӕмӕй иучысыл хорз хъуыддаг дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрхӕсса стыр циндзинад ӕмӕ уарзондзинад, кӕцытӕ уыдзысты дунейы иууыл хъӕздыгдзинӕдтӕй дӕр фылдӕр. Ирын квайын бойдамад мӕм сӕ къух фӕдуаргъ кӕнын байдӕнц, афтӕ музыканттӕ чи сты, уыдон. Ну, зӕгъӕм, Хъудты Эльбрус, Алла Кокион, Сӕрмӕт Дудайты. Немӕ ма вӕййын байдӕ кафӕггӕнджытӕ дӕр, кӕцытӕ кафын сӕ бон уымӕ, кӕмӕн равдисой сӕ кафт, уымӕн йӕ зӕрдӕ хурварс абада. Проект сыххӕст кӕнын Геннадийӕн ӕххуыс кӕнынц йӕ бинонтӕ. Йе мкъай цӕгъды фӕндырыл. Йӕ чызг Дзерассӕ та йын ӕххуыс кӕны цӕрмӕг сисӕн суэй смонтаж кӕнынӕн. Ирон фӕндыры зӕлтӕ цӕрджытӕн ӕрымысын кӕнынц се взонджы бонтӕ. Хъӕуты ма бирӕ цӕрджытӕ куы уыд ӕмӕ дзы цард куы ӕхсыст, уӕд цы рӕстӕджытӕ. Ерын ви мӕхуыдтӕг мидӕгӕй уарзын хӕхтӕм цӕуын. Уарзын ӕрдз. Ӕрдз хъуамӕ дарӕм сыгъдӕг. Мӕ ӕрдз кӕй уарзын, ӕрмӕст ӕз нӕ дӕн, бирӕ адӕм йӕ уарзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мӕхуыдтӕг дӕр гыццыл аивадмӕ ввахс дӕн. Мӕ мӕ хъуыдыйы фӕзындис ӕмӕ диссаг уаид, дӕрддзӕф чи цӕры, ноджы ма йын хорз зӕгъын, уыдонмӕ нӕ хайбавӕрд куы бахӕссиккам аивадон хаххыл. Стӕй нӕ хъуыддаг дӕр нӕу мӕ хъӕутӕ уый диссаг уаид, кӕцыдӕр хохмӕ ссыдтӕ, мӕм ирон зарӕг сӕххӕст кодтай. Профессионалон уровеныл. А уым кафт сӕххӕст кодтай. Навӕд исты сарӕзтай рӕсугъдӕй. Хуыздӕр ма сараз, хорзӕй исты сараз, кӕдфӕнды дӕр уӕд. Алӕвӕрд нӕ телеканал ӕвдисын райдайдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Алӕвӕрдмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ничи акӕсдзӕн ӕмӕ алкӕмӕ дӕр сӕвзӕрын кӕндзӕн позитивон зӕрдӕйы равг. Гобозты Агуындӕ Харебаты Арнольд Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгӕмӕ сюрпризты изӕр. Афтӕ рахонӕн ис Тасойты Игорь та йӕ аивадӕн табугӕнджытӕн цы цымыдисон концертон программӕ бацӕттӕ кодта, уымӕн. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн изӕры ссис ӕцӕг бӕрӕгбоны хуызӕн. Артисты курдиатӕн аивадуарзджыты рдыгӕй ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Любящее сердце простит, любящее сердце поймет. Берегите женщин своих, их потом никто не вернет. Кӕд ӕддейӕ къӕвда уардӕддӕр мидӕгӕй уӕд хъарм ӕмӕ райдзаст. Концерты райдианы бӕрӕг уыд, изӕр кӕй уыдзӕн цымыдисон, хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕрӕмбырдӕвджытыл кӕй ныууадздзӕн хорз тӕлмӕнтӕ. Зал йемыдзаг уыд адӕмӕй ӕмӕ Тасойты Игоры курдиатӕн табугӕнджытӕ сӕ уарзон зарӕггӕнӕджы алы номырыл дӕр ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Уымӕн йӕ алы зарӕг дӕр сӕ зӕрдӕтӕн уыд бӕрӕгбоны хуызӕн, сценӕйӕ хъазтысты алкӕмӕн дӕр уарзон чи сты, уыцы зарджытӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Игоры иунӕг концерт дӕр нӕ вӕййы ӕнӕ ӕхсызгон сюрпризтӕй. Зындгонд зарӕггӕнӕг ӕмӕ шоумен алы хатт дӕр барухс кӕны сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Афтӕ уыд ацы хатт дӕр. Назвать вас дети лесу, Mon cher. Как вы на королеву похожи, мадам. Ацы бон лӕвӕрдта ӕрмӕст Тасойты Игорь йӕхӕдӕг нӕ кодта. Нӕ бӕстӕйы президент уымӕн йӕхи дӕр схорзӕхджын кодта республикӕйы кады грамотӕйӕ. Его душевность, человечность, открытость, энергичность, созидательность, организованность, он всегда организован, и всегда прекрасно выглядит. Я его никогда не видел уставшим. Никогда. И дай Бог тебе еще раз энергию, дай Бог, чтобы ты долго, долго нас радовал, и чтобы одиноким стариком ты никогда не был. За большой личный вклад в развитие эстрадного искусства и высокий профессионализм наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Тасоева Игоря Ефимовича. Мы не имеем права выглядеть по-другому. Спасибо за. Концерты ма хайад райстой ӕвзонг гимнасткӕтӕ дӕр. Уыдон дыккаг бынат бацахстой ӕрӕджы Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон чемпионаты. Ноджы ма иу уӕлахиздзау конкурс Азары Гран-при рамбулӕг Харебаты Марта изӕр барӕсугъд кодта йӕ зардӕй. Then one day, one magic day passed my way, and while we spoke of many things, fools and kings, things he said to me. Ацы изӕр сюрпризтӕ ууыл нӕ фӕуд кодтой. Йӕ рӕсугъд хъӕлӕс ӕрӕмбырдӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта курдиатджын зарӕггӕнӕг Дӕгъӕзты Сабинӕ дӕр. Где ты сейчас, мой далекий, незримый, как безымянная в небе звезда? Концерт фӕцис стыр къухӕмдзӕгъдӕй, фӕлӕ адӕм нӕ айхӕлдысты дзӕвгар рӕстӕджы. Тынг дзӕбӕх концерт федтам. Стыр бузныг нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, стыр бузныг ноджы дӕр. Тынг хорз зӕрдӕйы тӕлмӕнтимӕ рохстӕн ацы концерттӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Алы хатт дӕр ирон адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ барухс кӕнын байдайы. Мӕнӕ тынг хорз зӕрдӕйы тӕлмӕнтимӕ арвитын байдайы ацы концерттӕй. Концерты фӕдыл зарӕггӕнджытӕ сценӕмӕкӕсджытӕн лӕвӕрдтой автографтӕ. Тасойты Игоры курдиатӕн табугӕнджытӕн фадат уыд сӕ уарзон зарӕггӕнӕгимӕ нывтӕ сисынӕн. Коцты Зӕринӕ, Гӕззаты Еленӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ӕнудӕс тыхджын командӕйы хсӕн бацахстой дыккаг бынат. Ӕрӕджы Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг чемпионаты эстетикон гимнастикӕйӕ хайад райстой не мбӕстаг ӕвзонг спортсменкӕтӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ арӕхстдзинадӕн профессионалты ӕрдыгӕй ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Гимнасткӕтӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Уӕлахиздзаутӕй рыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕм. Эстетикон гимнастикӕйӕ нӕ республикӕйы командӕ дыккаг бынат бацахста эстетикон гимнастикӕйы ӕхсӕнадӕмон чемпионаты, кӕцы уагъд цыд ахӕм номимӕ «Ӕвзонг гимнаст», зӕгъгӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Санкт-Петербурджы марты мӕйы фӕуды. Нӕ командӕ тыхджындӕр уыд ӕрмӕстдӕр Саратовы командӕ. Не взонг спортсментӕн сӕ кармӕ гӕсгӕ 19 тыхджын командӕйы хсӕн бантыст дыккаг бынат бацахсын. Когда мы были в Санкт-Петербурге, мы заняли второе место. Перед нами был Саратов, это очень сильная команда. Мы тоже сделали очень хорошо, нам всем очень понравилось самим тоже, как мы выступили. Судьям тоже понравилось. Это мои вторые соревнования в Питере. Я рада, что мы заняли второе место среди 19 команд. Нӕ республикӕйы спортивон командӕ чемпионаты йӕхи равдыста тынг арӕхстджын ӕмӕ сын профессионалон тӕрхонгӕнджытӕ сӕ дӕсныдзинадӕн скодтой ӕмбӕлон аргъ. Ахӕм ӕнтыст та нӕ спортсментӕн сӕ къухты бафтыд ӕппынӕдзухӕй тренировкӕты фӕрцы. Это был открытый чемпионат Санкт-Петербурга, первенство Санкт-Петербурга. Первое место немножко нервничали, пока не объявили. Мы так плотно очень были к первому месту, и ну, я довольна результатом. Дети хорошо выступили. Надо работать, чтобы мы, конечно, выступали лучше в дальнейшем. Эстетикон ӕмӕ аивадон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Зема йӕхи, стӕй йӕ хъомылгӕнинӕгты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ Санкт-Петербурджы ирон диаспорӕйӕн ерысты хайад райсын сын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Гӕззаты Еленӕ Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Профессионалон боксы изӕр Цхинвалы. Уый уагъд ӕрцӕудзӕнис 10 апрелы, фӕлӕ ныридӕгӕн сӕдӕгай спортуарзджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ацы цаумӕ. Турниры тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй информаци нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзы ӕрмӕджы. Дӕсӕм апрелы Цхинвалы уагъд цӕудзӕн дунеон турнир боксӕй Паддзахад Аланийы Кубок, зӕгъгӕ. Хуссар Ирыстоны спортуарзджытӕ бакӕсдзысты ирон ӕмӕ фӕсарӕйнаг боксерты хайадистӕй тохтӕм. Турниры организатортӕ сты Уӕрӕсейы боксы федераци, боксерон клуб «Ариана», Хуссар Ирыстоны боксы федераци, Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты ӕххуысы руаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодта боксы федерацийы президент Уалыты Альберт. Профессионалон боксы изӕр Цхинвалы ныр уагъд ӕрцӕудзӕн цыппӕрӕм хатт. С каждым разом класс все время увеличивается, и, несомненно, мы в этом вопросе идем вперед. И результат налицо, так сказать, Гассиев. Профессионалон боксы изӕры организаторты планмӕ гӕсгӕ турниры фыццаг хатт хайад райсдзысты чызджытӕ дӕр. Предполагается участие еще одной девушки-боксера, это наш местный Цхинвальский. Ну, немножко под сомнением, так как соперница, ее соперницей должна была быть спортсмен из Новороссийска, и что-то вот сегодня была такая информация, что может не приехать. Ну, дальше уточним. Турниры сӕйраг тохы бокс кӕндзӕн IBF-ы версимӕ гӕсгӕ фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Тедеты Сослан. Уый акӕндзӕн рейтингон тох, фӕлӕ Сосланы ныхмӕлӕг чи уыдзӕн, уый нырма бӕрӕг нӕу. Во время последнего турнира во Владикавказе очень, очень тяжелый бой он провел с очень сильным противником, очень зрелищный. И сейчас тоже, наверное, будет по накалу не меньше, чем вот тот бой. Спортуарзджытӕм къаддӕр цымыдисдзинад не взӕрын кӕны иууыл уӕззаудӕр уӕзы архайӕг цхинвайлаг боксертӕ Битеты Ричард ӕмӕ Чилӕхсаты Таиры тох. Ныридӕгӕн сӕдӕгай спортуарзджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ацы цаумӕ, уыдон кӕрӕдзи хорз зонынц, фӕлӕ рингыл ӕмбӕлынц фыццаг хатт. Очень большой интерес вызывает это тоже среди зрителей. И я думаю, по накалу он тоже будет не меньше, потому что соперники друг другу не уступают, каждый по-своему очень развит, очень талантливый, так что, мне кажется, он тоже будет очень интересно это посмотреть. Ӕдӕппӕты турниры уыдзӕн 11 тохы. Уыдонӕй иу акӕндзӕн кубӕйаг боксер Линар Франсуа Перес, кӕцы ныр цалдӕр мӕйы тренировкӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы тренер Сланты Виталийы къухдариуӕгады бын. Перес цалдӕр хатты уыд Цхинвалы ӕмӕ ӕвзонг боксертӕн ауагъта мастер-класстӕ. Цытджын уазджыты хсӕн уыдзысты IBF ӕмӕ WBA-йы версимӕ гӕсгӕ дунейы раздӕры чемпион Федор Чудинов ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕрмагондӕй турнирмӕ ӕрцӕудзысты промоутерон компани Уралбокс Промоушен-ы президент Евгений Вайнштейн ӕмӕ Гасситы Мураты менеджер Леонид Каролинский, кӕцытӕ сӕ хъус дардзысты ӕвзонг боксерты архайдмӕ. Этот турнир может стать для некоторых из этих боксеров дорогой в жизнь, так, чтобы продолжить свою боксерскую карьеру. Когда такие именитые гости здесь, они, естественно, это их работа, будут смотреть, отбирать. И, конечно же, для многих это станет как бы своеобразной дорогой на профессиональном поприще. Хуссар Ирыстоны боксы федерацийы президент ма радзырдта, боксерты вӕстӕсбарыны процедурӕ кӕй цӕудзӕн фарастӕм апрелы кафе Винченцойы. Турнирмӕ, кӕцы уыдзӕн спортивон галуан Олимп-ы, бацӕуӕн уыдзӕн билеттӕм гӕсгӕ, сӕ аргъ уыдзӕн 200 сомы. Уалыты Альберт ма фехъусын кодта, Уӕрӕсейы боксы федераци кӕй рахаста уынаффӕ Дзӕуджыхъӕуы профессионалон боксы центр саразын, кӕцы хӕсдзӕн Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер Сланты Виталийы ном. Хуриты Батрадз, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕзӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 7 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры, сымах та бакӕсут Битеты Иринӕйы бацӕттӕгонд сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ.